して死んじゃダメよじゃないか。当然でしょ。元気じゃないか。見るな、俺を見るんじゃねえ。しまったし、そこまで覚えてない。忘れ物を取りに来ただけ。リリア、忘れ物って何？ちょっとしたものよ。それよりエドが結構酔ってない？ Selam, kanalıma ve yeni videoma hoş geldin. Ben İpek. Bugün çok güzel bir yazma vlog yapacağız. Yani yazar günlükleri videosu geliyor diyebilirim. Bugün aslında güzelce planladım. Sonra da dedim ki vlogunu çekebilirim. Güzel olur. Eğer siz de yazmak istiyorsanız belki size biraz itici bir güç olur diye düşünüyorum. Bugün ne yapacağız? Şu an YouTube'da yayınlanan kitabım var, Evsiz Sara. Onun 3. bölümünü size muhtemelen 2 hafta sonra yayınlamak istiyorum. O yüzden bugün onun seslendirmesini yapmam gerekiyor. Ama henüz yazdığım formattan YouTube formatına çevirmedim. Onu da yapmam gerekiyor. Ve bunun dışında ne yapmam gerekiyor? Nisan ayında paylaşacağım bölümün sonunu yazmam gerekiyor. Biraz böyle hani hem yazacağım hem yazdıktan sonra onu YouTube formatına yani video haline çevireceğim. Üstüne üstlük seslendirmesini de yapabileceğim. Eğer yetiştirebilirsem umarım yetiştiririm. Bir video olacak. Bugün bütün günümü buna ayırmayı planlıyorum. Dünden hani dedim ki bütün işleri halledeyim ki yarın rahat rahat kitabıma vakit ayırayım. Çünkü yazmanın dışında yazdıktan sonra editini de ben yaptığım için biraz böyle üzerine aşırı yoğunlaşmam gereken bir durum oluyor. Bu arada 3. bölümün okuması Beta Okurlarım tarafından yeni bitti. O yüzden ben de ancak size hani yetiştirebiliyorum. Gerçi bende de sorun oldu. Çok geç bitirdim bu sefer düzenlemesini. Çünkü bazen şey oluyor böyle. James ve Sara'yı aynı anda yazıyorum. Eğer okuyanlar varsa bilirler. Ve ikisi çok farklı karakterler. Sara evsiz bir kız ama hani kız gibi değil de dışarıdan erkek gibi görünüyor. Hani onun dünyasına girdikten sonra bir anda oradan çıkıp James'in o zengin dünyasına girmek zor oluyor ve arada zaman istiyor. Bazen bir hafta falan zaman geçiyor. Sebebi de şu, çünkü mesela Sara'yı düşünürken arka planda beyinde günlük ne yaparsam yapayım Sara dönüyor. Sürekli böyle mesela işte yemek yiyorum. Diyorum ki hani böyle Sara mesela yemeğini nereden buldu, ne gibi şeyler bulmuş olabilir? Yüzümü yıkayacağım. Sara mesela acaba işte bu yüz yıkama, hijyen olaylarını nasıl yapıyor olabilir gibi. Arka planda sürekli Sara dönerken aynı bölümde hop James'e geçince James de aşırı zengin. Olmuyor. Yani bir anda bu karakterden o karaktere geçişim olmadığı için araya bir boşluk bırakmam gerekiyor. İşte o boşluklarda tabii ki bölümlerin geç çıkmasına sebep olabiliyor. Çünkü mantık hatası da olabiliyor direkt hızlıca yazdığım zaman. İkisi birbirinden dediğim gibi çok ayrı dünyalarda yaşayan 2 tane karakter yazmaya çalışıyorum ve bu sefer inanılmaz zorlanıyorum. Çünkü ne aşırı zenginim ne evsiz kaldım, ikisi de değil. Normal bir insan hayatını yazmaktan çok da zor oluyor. Ama umuyorum altından kalkabilirim. Elimden geldiğince Sara'ya özellikle çok titizleniyorum. Çünkü yani bir yandan güzel bir şey yapmaya çalışırken bir yandan da hani yanlış bir şey aktarmak istemem. O yüzden aşırı, çünkü onun bulunduğu zor durum üzerinde biraz titizlenmem gerekiyor. Bu şekilde şimdi yazmaya başlayacağım. Yazmak için ihtiyacımız olanlar tabletimi aldım. Sonra
Not defterimi aldım. Bu not defter benim her şey not defterim arkadaşlar. Yani ben buraya aklıma ne gelirse açıyorum ve yazıyorum. Çünkü bazen gerçekten hani iPad'in şarjı olmuyor, bir şey oluyor. Böyle bir şeye mutlaka ihtiyacım var. Onun dışında gözlüğümü de aldım. Şimdi hemen başlayacağız. Gözlük olmadan yazamıyorum çünkü ekrana bakmak gerçekten bir süre sonra yoruyor. Bu takılınca şey oluyor bana. Bak şimdi şöyle. İpek, yazar İpek. Gördün mü aradaki farkı? Belki de hiç fark yok. Bana öyle geliyor. Neden bilmiyorum. Daha zeki hissediyorum kendimi falan. Bu arada hangi uygulamayı kullandığımı da size göstereyim arkadaşlar. Pages'i kullanıyorum. Ekranı açınca gerçekten bana gülme geliyor. Çünkü ekranımda Luffy var ve bana çok kötü bakıyor. Neyse, ben Pages uygulamasını kullanıyorum arkadaşlar. Bu uygulamanın şöyle bir yanı var. Göstereyim size. Şimdi mesela burada benim yazdığım ve yazmakta olduğum, daha önce yazdığım kitabım da burada. Bu uygulamadan yazmıştım. Şu an yazmakta olduğum kitabım da burada. Burada mesela sayfa düzeni falan kendisine göre ayarlanmış bir taslak vardı. Ben o taslağın üzerinden yapıyorum genelde. Daha benim için basit oluyor. Word uygulamasına göre avantajı bu. Yani zaten bir kitapmışçasına bir taslak size verilmiş oluyor ve siz o taslağın üzerine yazıyorsunuz. Şöyle olmaktan çok ağrıdı. Yani şurası mahvoldu. Biraz dışarı çıkıp yürümek istiyorum. Hava çok güzel. Luna'yla biraz güneşlenelim istiyorum. Böylece ara vereceğim. Şu an yazdığım bölüm de bence yeterli. Çok mu aşırı yazdım? Bu arada çok aşırı yazmadım. Onu söyleyeyim. Zaten benim öyle belirli bir yazma limitim, işte şu kadar kelime, şu kadar sayfa yazacağım gibi bir şeyim asla yok. Ne kadar benden bir şey çıkıyorsa o kadar yazmaya çalışıyorum. İlla da hani bunu bugün yazacağım ya da işte illa da bu bölüm bugün bitecek gibi bir durumum yok açıkçası. Çünkü o anki üretkenliğimle alakalı bir durum. Bugün aldığım birkaç tane not vardı. Onları yazmam gerekiyordu. Düşündüğüm noktalar vardı. Onları biraz geçirdim. Ama tabii ki duyguyu derinleştirmem falan gerekiyor. Çok yüzeysel bir yazı oldu. Arayı birazcık, şu kadarcık ya da bu kadarcık abartmış olabilirim. Çünkü dışarı çıktım, Luna'yla takıldım falan derken sonra işte eve geldim, evin birkaç işini falan hallettim. O sırada konuşmam gereken, böyle yapmam gereken telefon görüşmelerini falan hallettim. Şimdi tekrar geldim, oturdum. Bu arada hafif acıkıyorum. Saat 13:20 olmuş. Bence acıkmam çok normal ama tabii ki henüz yemeyeceğiz. Çünkü önce bir şeyleri halletmek istiyorum. Ne yapacağım şimdi? Pages uygulamam var şurada. Size de göstermek istediğim için böyle tableti göstereyim ekranda. Görünüyor mu? Bakayım. Luffy'nin tam burnuna denk geliyor arkadaşlar. Şöyle yapınca görünüyor. Şuradaki. Ne yapıyorum? LumaFusion'a aktarıyorum. LumaFusion benim normal video editlerimi de yaptığım bir program. Bunu da orada editliyorum ve üzerine voiceover yapıyorum. Bu şekilde siz dinlediğiniz zaman hani sesli bir kitap şeklinde duyabiliyorsunuz. Ama eğer sesli kitabı sevmiyorsanız her zaman mute yapıp, yani tamamen sesi kapatıp o şekilde okuyabilirsiniz. Bunu zaten size bir analiz yaptım. Yani o şekilde karar verdim. Toplulukta sordum. Şimdi ne yapıyorum? Pages'i açıyorum. Buradan 3. bölümü sizinle paylaşacağım. 3. bölümü alıp kopyalayıp buraya getiriyorum LumaFusion'a. Bu mesela Evsiz Sara'nın hangi bölümü? 1. bölümü, sizinle zaten paylaşmıştım bunu. LumaFusion'a buradan geçirirken tabii ki sayfa düzeni falan her şey kayıyor. Tekrar bir edit istiyor o yüzden. Şimdi önce onu editleyeceğim.
Bitirip hemen arkasına hiç hız kesmeden seslendirme yapmak istiyorum. Acıktım ama zaten öğlen yiyeceğim şeyi önceden hazırlamıştım. O yüzden sorun yok. Şimdi ben hızlıca bunun editini yapmaya koyayım. Hızlıca dediğim yaklaşık 1 saat falan sürüyor her türlü arkadaşlar. Çünkü sayfa düzeni falan kaydığı için, yani normalde işte dizgi tasarımını da normal kitap olarak çıkarttığımda ben yapmış oluyorum Page'de yazarken, ama her türlü başka bir uygulamaya aktardığınızda bütün sıralama böyle yani oluyor. Şöyle oluyorlar. Anlatabiliyor muyum yani? Kaç büyüklüğünde yazdığımı hatırlamadığım için girdim, bir ilk bölüme bakıyorum. 30. Dimensiyon 30'da yazmışız. Charter Roman'da yazmışım. Onu bir kontrol ettim. 30'da mıyız şu anda? Bence ben buraya 30'da kopyalamadım. Bir kontrol edeyim. 27'de yapmışım. Böyle biraz daha büyük yazmaya çalışıyorum ki daha rahat okuyabilin okuyanlar için. Cümlenin devamı aslında şurada devam ediyor ama onu göremediğiniz için şu an benim düzeltme yapmam gerekiyor. İşte bu düzeltmeler ve bazen kelimelerin bittiği yerler işte ayırmam gerekiyor falan. Tekrar tekrar kitabın aslında okumasını yapmış da oluyorum bir yandan. Seans dediğim yer mesela. Seans dediğim yer önce şey olacak. Paragraf olacak. Okey, seans başladı, neredeyse yarım saat geçti. Senin gözünün üstünden arada bir dedikten sonra alta geçiş yapmam lazım. Muhtemelen burada James 25 yaşında dediğim yer muhtemelen italik yazılmış olması lazım. İtalik mi yazılmış? Evet, italik yazılmış. İşte buraya geçirdiğim zaman italik olmadığı için düzeltmem gerekiyor. Şimdi gidelim oraya. İtalik haline geçireceğim orayı. Aynen, sadece bu cümle italik olması gerekiyor. Bu saate kadar birçok şeyi hallettim aslında. Yani yeni bölümün yazımı bitti ama gözden geçireceğim. Sizinle paylaşacağım bölümün editi bitti. Ve onu YouTube formatına da çevirdim. Şimdi sadece seslendirme kaldı ama biraz yoruldum. Hepsini bir günde yapmaya çalışmak biraz yorucu oluyor. Açıkçası şey diyemeyeceğim. Çok dinamiyim. Aslında şu anda pilim bitmiş durumda. Yine de istiyorum ki seslendirmesini yapayım. Yaklaşık 40-45 dakika sürecek bir seslendirmesi var zaten. Ve mümkünse eğer sizinle haftaya paylaşayım diye düşünüyorum. Bugün bitirdim. Bitirmedim çünkü bilmiyorum, çok uzun zaman geçiyor üzerinden. Biraz bu konuda yavaş akıyorum galiba. Onu fark ettim. Son zamanlarda aslında YouTube konusunda genel olarak yavaş akıyorum diyebiliriz. Şöyle güzel rahatlatıcı bir çay yaptım kendime. Bu arada yukarıya çıktım çünkü aşağıda böyle gelip geçen arabaların sesleri falan çok daha net duyuluyor. Ve onlar seslendirmede çıkıyor. Hatta bazen Luna'nın havlaması falan da çıkıyor. Çünkü kim gelip geçerse geçsin Luna'nın havlamak ve böyle tepkisini göstermek gibi bir özelliği var. Şimdi artık yukarı çıktığıma göre ve çayımdan birkaç yudum aldığıma göre bence seslendirmeye geçebiliriz. Seslendirme olarak bugün yeni birkaç karakter giriyor. Bir tane psikoloğumuz var. Selin'in seslendirmesini yapmam gerekiyor.
Bir de sadece galiba Arthur var. Aynen bu bölümde. Sara'nın bölümünde Arthur'u seslendirmem gerekecek. Selin galiba psikolog olduğu için biraz böyle sakin bir ses tonu hoş olur diye düşündüm Selin için. Birkaç böyle deneme aslında yaptım ama yeterince sakin oldu mu yani bilmiyorum. Demek hem seni duygulandırdı hem de yorgunluk hissettin. Böyle mi? Yoksa demek hem seni duygulandırdı hem de yorgunluk hissettin. Böyle mi? Bilmiyorum. Neyse Selin'e bakacağız. Yalnız Arthur çok garip bir şey. Çünkü Arthur'dan tam böyle bir alfa erkeği sesi çıkartmam gerekirken bu tabii ki benim için imkansız olduğu için komik olacak diye düşünüyorum Arthur'la ilgili. Arthur'un karakterini biraz daha böyle güçlü ve hani dediğim gibi alfa erkeği olarak yazmayı planlıyorum. Bu bölümde çok karakterini görmeyeceğiz ama 3-4 tane evet. Yani bir diyalog var diyalog diyebilir miyiz? Diyemeyebiliriz. Çünkü kızımız konuşamıyor. Neyse monolog mu var diyelim. Öyle bir şey var. O yüzden burada biraz bir sıkıntı yaşayacağım. Ama şunu fark ettim. Ben zaten çok iyi seslendirme yaparım diye seslendirmiyorum kitabı. Siz istediğiniz için seslendiriyorum. Yani arada fark var. Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi ben seslendirmeyi yapmadan önce videoyu bitireceğim. Çünkü eğer dinlemek istiyorsanız zaten hemen şuraya bırakayım videoyu. 3. bölümü dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi sesi kapatıp sadece okuyabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Size sürpriz olsun diye tabii ki burada seslendirme yaparken bu kısımları videoya koymayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böylece kullandığım uygulamaları, hangi videoyla edit yaptığımı, hangi videoyla kitabımı yazdığımı ve hangi sıralamayla işte yazım aşaması olsun, beta okurları, editörlük, dizgi tasarımı ve bunun videoya aktarılırken ki ayrı bir aşaması olan dizgi tasarımı gibi şeyleri görmüş oldunuz. Bunlar aslında bana çok farklı zamanlarda ve çok farklı kişilerden ara ara soru olarak geliyor. Aranızda yazmayı sevenler var, e-book çıkartmak isteyenler var. Hani birçoğuna faydalı olacağını düşünüyorum. Bu arada kitap çıkartmakla ya da yazarlıkla ilgili başka fikirleriniz, sorularınız olursa bunları da aşağıya yazabilirsiniz. Yayın evleriyle ilgili sorularınız olursa. Çünkü daha önce bu tarz sorular da geliyordu. Bu kitapta yayın eviyle ilgili çalışmadığım için hiçbir detay vermedim. Eğer ayrıca onları da sormak isterseniz ilk kitabımda böyle bir çalışmam olduğu için bunlara da cevap verebilirim diye düşünüyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.